tu sun fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih pe ko hna seh. Tuzan ah Hebru dal riatnak tuchun ah tlawmpal kan chimmi kha kan peh lai i thaizan in dal kua kan lai i Hebru hi dal 13 tiang um i cawnnak um ti lai lo caah khan zan chiar tein kan si khawh zan chim khawh kan zuam lai i kan i manh ko a si ahcun a dongh tiang te ngai ding zong in pumpak zong kan nawl hna. Zeicahtiah Baibal ca kan va cawnmi bantuk hi pehtlai te cawn lo ahcun kan bia kan chimmi zong tlaih lo a fawi te i a hram kan thawknak le a tlang kan kawmnak tiang zong kha hngalh khawh ding kha a biapi ngai i pumpak zong ka sawm hna i Pathian a ṭha i ram ṭha kan um i ai ṭhi chan zong si caah thawngṭha kan chimmi tete zong hleice ka hin live zong thlah zong si cun fellowship page zong ah chiah si caah lo deuh fiang lo deuh mi um zong le van zoh khawh ṭhan si. Cu zong cu ṭha ngai mi thil si. Tuzan ah Hebru dal riatnak te kha kan zoh lai i Jesuh kan tlangbawi ngan ti kha ai tar mi si. Tutan kan crusade ah tlangtar ah kan hmanmi Biakam Hlun le Biakam Thar tikah Hebru dal riat caang sarihnak te kan hman si. A hlun le a thar kong kha Hebru nih tam bik a chimmi si caah tuzan ah kan lungthin ah tlangtar phun in kan ruah ṭi ding ka duhmi cu Biakinn thar Pathian rianṭuantu hna si lai. Biakinn thar Pathian rianṭuantu hna ti si lai. Dal sarihnak ah Melkhizedek kong le phunghlun le phungthar kong a chim hnuah dal riat ah a van peh i ka chimmi chungah a biapi bik cu hihi a si ti kha dal riat caang khatnak ka si. Ka chimmi chungah a biapi bik cu hihi a si. Dal khatnak in a thawk i dal khatnak ah Judah biaknak tang kan rak um lio, Judah phung i kan rak um lio ahcun Pathian nih bia a chim tikah hin direct in minung sinah mipi sinah a rak chim bal lo i profet hna hmang lawnglawng chim khawh a si. A cheu chung tete le phun dangdang tete in anmah le an hngalh tawk te kha an chim tiah Hebru dangkhatnak ah chim i Nawlbia hi vancungmi hna nih Moses sinah ṭasin an rak pekmi a si. Cucu vancungmi hi nawlbia a rak petu le ramcar an kal lio ah an hmaiah vancungmi nih a rak hruai ve tawn hna caah vancungmi hi a ngan tuk ah an rak ruah i Biakam Hlun ah Pathian nih a mi Israel mi hna ral an doh caan ah siseh, harnak an ton caan ah siseh, vancungmi hmangin a rak khamh ve tawn hna caah vancungmi khamhtu ah an ruah i cucu a hlan Biakam Hlun phung hlun kan um lio ah khamhnak an hmuh khawh nakhnga ding caah vancungmi a rak bawmh tawn hna i cu vancungmi cu khamhtu ah an rak rel sual ve tawn caah dal khatnak dal hnihnak ah hin atu i kan chimmi Jesuh Khrih Judah biaknak phung dang ah um ti loin Jesuh Khrih biaknak ah Khrihfa chungah kan um duh ahcun Biakam Hlun i minung a khamh tawntu minung a bawmtu vancungmi nakin kan biakmi Jesuh Khrih hi a ngan deuh ti Pathian nih thangṭhat siseh. Cucu dal hnihnak a ṭial i tawn a theng si thluahmah lai. Dal thumnak ah Pathian nih Israel mi hna kha kum zali sal an tannak in a chuah hna i Faro sinah an halmi cu zalong tein Pathian kha biak kan duh i raithawinak pek kan duh tiah nan va ti lai tiah a ti. Faro sinah zalong tein Pathian biak i raithawinak pek kan duh tiah an hal i Izipt ram in lanhtak puaitu fan a chuahpi hna tikah Pathian nih zeitindah nan ka biak lai, rai nan thawi tikah zeidah nan thawi lai, zeidah nan ka pek lai timi biaknak phung le peknak phung vialte kha Moses sinah tlamtling tein a chim i cu biakinn thiang chungah rian a ṭuantu ding cu Moses nih Levi le tlangbawi miphun a thim. a sak ding biakinn vialte le a rianṭuan ding vialte kha Pathian nih Moses sinah a chimh caah kum 40 chung ramcar ah a hruaitu hna kha Moses a si. Kan pupa hna kum 40 chung ramcar ah a hruaitu hna kha Moses a si. Biaknak hlun phunglam kha Sinai tlang ah Pathian nih Moses sinah a rak pek. Sihmanhsehlaw atu kannih velngeihnak Pentecost Khrihfabu ahcun Moses cu a thlam a si. Moses nakin a ngan deuhmi Jesuh hi kan hruaitu a si. Hallelujah! Jesuh hi kan khamhtu a si ti kha dal thumnak ah chim seh. Nihin hi Pentecost ni si rua tiah ka ruah. Saloma. Nihin hi Pentecost Day si rua. I ka van chim duhmi te cu Khrihfabu hi Pentecost ni ah a dir ti te kha kan nunnak ah van chia ta si law kannih Pentecost hlan vailamtah hlan kha a timhlamh chungnak a si phunghlun a si ti kha voi tam vial ka nolh cang i dal linak ah ka van chim ṭhan lai i dal thumnak ah Moses nih kum 40 a hruai hna hnu ah Israel mi hna nih Pathian kha an doh zungzal caah vawlei cung i thil sau bikmi Moses nih hin a tuar ve ti hna lo i vawlei cung thil sau bikmi Moses nih hin Israel nih hin a tuar bak ve ti hna lo i lung hin voi tam tuk che an timi an zai hnawh lengmang caah lungpi chungin ti voi khat a pek hna hnu ah a voi hnihnak ti nih a nek ti lo tikah Moses cu an zai hnawh ṭhan i Pathian nih Moses va kal law na ṭhiangṭhunh khai put law lungpi cu va chawn law lungpi chungin ti kan pek hna lai tiah a ti. Moses an zai hnawh cu caah Moses a thin a hang ve i minung sinak in kha Israel miphun hna hi tluk in Pathian kut cak hi nan hmuh nain Pathian hi nan doh peng caah zoh u Pathian nih ti an pek hna lai ti loin ti cu ke ah in kan ke ah ka hman in kan in pek hna lai tiah ti caah Pathian sunparnak pe ti loin minung nih pek ding a chim caah voi hnihnak lungpi cu a tuk i ti a chuak an ding nain Pathian a lung awi lo. Zeiruangah dah Pathian a lung awi lo tiah cun ṭhiangṭhunh a nganmi kha Moses sunparnak ding caah pekmi si lo. Pathian min thangṭhat siseh. A petu sunparnak dingah hman ding kha Pathian nih ti an pek hna lai ti loin an zai tuk ve cang caah minung sinak in ke ah ka an sual ve caah lungpi tuk in ti cu an din nain Pathian nih ram tiam Kanaan cu ka lut lai lo tiah lutter lo i amah a chawngtu ah Joshua a pek i Joshua nih Kanaan ram a luhpi hna i Israel nih Pathian nih bia kamhmi hna kha Joshua hmangin Kanaan ram ah khua an sa i ral tam tian te hi na lammi vial ram vialte cu na ram a si lai tiah bia kam i ram tam a pek i Sabbath ni ah a dinhter hna i Joshua hmang in Sabbath ni ah Kanaan ram ah an i din. Lai Joshua hmang in Sabbath ni ah Kanaan ram ah an i din. Sihmanhsehlaw Pathian nih kai dinhnak a ti taktak mi hi Sabbath a si lo caah Joshua nih khan Pathian chimmi dinhnak taktak kha rak luhpi hna sehlaw Pathian nih David ka in nidang Pathian dinhnak nih a chim ti lai lo tiah Hebru dal linak ah Sabbath ni din maw a ṭha deuh Jesuh Khrih i din Sabbath cu a thlan a si i kannih zumtu cu Jesuh ah kan i din. Hallelujah! A re a theimi le phung mi hna ka sinah ra u. Sinai tlang ah Pathian nih bia a chim ahcun a thianghlim lomi nih tlang kha um ngam si loin thi lengmang a si caah ṭihnak in an khat. Sabbath ni ah Sabbath Sabbath ni ah Kanaan ram ah an i din. Nawlbia an zulh khawh lo maw Pathian nih dan a tat hna caah ṭihnak in an khat i sihmanhsehlaw kannih cu ṭihnak le thihnak le sualnak chung khan ṭihnak pakhat hmanh um ti loin Sabbath si loin Jesuh ah hnangam tein kan i din. Hallelujah! Zei ruangah dah a ṭha deuhmi dinhmun. zumhnak Jesuh dan conak in Judah biaknak tang i ummi Sabbath i ai dinmi nih cun an in tuaitam khawh hna ee tiah dal li ah Sabbath le Jesuh tahchunh piak hna. Dal nganak ah Melkhizedek kong an chim cang i kha zeiruang cu vialte cu ka dolh ṭhan ti ahcun dal riatnak ah ka chimmi chungah a biapi bik a timi te kha zei a si ti langhter duh cang seh. Kha vialte dal khatnak dal hnihnak dal thum a chim thluahmah i dal sarih tiang a lim rua dakaw ka chimmi vialte lakah hin a biapi bikmi hi tiah dal riatnak hi a biahram dongh te kha Baibal ca kan rel tikah ai pehtlaih ning kan van fian khawh nak chim mi si. Dal nganak ah tlangbawi ngan ka hung chim i atu i ka van chimmi Moses nih ramcar i kum 40 an kal lio ah pekchanh ning, Pathian biak ning, raithawi ning, tlangbawi thuam ti vialte kha ṭha tein Pathian nih Moses sinah bia a rak chim i khati ning te khan rai an rak thawi tikah tlangbawi ngan bik nih hmun thiang bik ah kum khat ah voi khat a miphun vialte hna ngaihthiamnak ni sual thlahnak ni remnak ni ah Pathian sinah raithawinak a pek tawn i tlangbawi dang paoh nih cun ni chiar te rai an thawi peng i kha biakṭheng kha zeitik hmanh ah mei a mit bal lo ee. Zeitik hmanh ah ti cu 24 hours mu. Zei ruangah 24 hour hi sual a thlah i raithawi nih a dum peng i cu ahcun tlangbawi Aaron te hna le a tefa hna le Levi mi hna nih cu rian cu an ṭuan peng i Biakam Hlun tlangbawi ngan bik cu kum khat ah voi khat a lut. Asinain atu kannih cu Melkhizedek bantuk tlangbawi thar a si. Moses nawlbia ningin Moses nih thim chommi si loin Moses nak in a ngan deuh i Abraham nak in a ngan deuh i zeitik hmanh ah a thi kho ve lomi Jesuh Khrih zungzal tlangbawi nih kan nei. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Melkhizedek le Jesuh Khrih hi hmelchunhnak an si. Nan sinah chim ka duh nain a hngalh nan i harh tuk lai caah thlarau ah nan puitling kho lo i ngakchia nan si caah ka chim kho lo ee tiah Hebrew dal nganak a donghnak te khan a chim i mah cu bak cun Hebrew dal ruknak ah zeidah cuai a thlak piak hna ti cun kan chim cang bantukin Israel mi ramcar i kum 40 a kalmi hna asiloah Abraham thawk in Jesuh vailam i a thih tiang kha Judah biaknak tangah rak um si kaw Judah phung ning tein Pathian rak biak si kaw nawlbia ning tein zeizong vialte rak tuah si kaw hmun kip ah Pathian zong biak khawh si lo i Jerusalem biakinn pakhat lawng ah biak khawh si. Sual an tuah tik hmanh ah mah tein Pathian sinah direct in sual puan khawh si lo i tlangbawi hna hmang in ṭasit i phuan a si a ti. Kannih Pentecost ni Khrihfabu kan dir tikah a thla vialte kha a dih i a tak Jesuh Khrih kan co caah a tak maw a ṭha deuh a thlam. Zei ruangah dah annih a thlam a comi hna nih hin an in buaihnawh hna e? Annih cu Pathian ceunak tangah kum 40 an rak kal cang. Pathian laksawng kha ramcar ah kum 40 an rak tel i upa 70 hna nih Thiang Thlarau zong an rak co bal ve cang i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a pek taktak hna tikah an cohlan duh lo caah annih cu Jesuh Khrih tluknak lungpi ah an tlu i ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo ee tiah dal ruknak ah chim ṭhan. Dal sarihnak ah Melkhizedek tlangbawi chim cang i ka dolh ti lai lo i Melkhizedek Jesuh a sinak le Melkhizedek cu Abraham nih a pekmi cheuhra cheukhat a rak eitu a si. Melkhizedek cu Jesuh Khrih muternak a si caah tlangbawi hlun rianṭuannak le pek ning phun hlun vialte cu vailamtah cungah a lim cang i a tlangbawi zong ai thlen cang caah a pek ning phung zong phung thar in ai thlen awk a si cang ee ti kha Hebru dal sarihnak a chim i tuzan ah dal riatnak ah a van pehmi te cu ka chimmi chung ah khan a biapi bik cu hihi a si. Kha dal khatnak atu ka van chimmi vialte kha na mitthlam suai lo. Bible ca nangmah te Hebru na rel ṭhan tik zongah na buai lo hrim. zei bantuk PhD nih an cawnpiak zongah Lai holh te na nei ve ko lai. Na rel ahcun nai fiang ko. Hebrew nih a ti ti kha na nei sei tuk tuk hlah. Chun cawnnak ka chim cang. Hebrew cu Bible sianginn ah kum nga ka cawn ve cu. Greek zong ka cawn ve. Greek le Hebrew kan van cawn ka hin aw cu ana kan kan thiam hrawng ah hin kan i nuam kho tuk le kan i khun tlang hna khin tuan peng thang ti khi Hebrew hna ke tial cut ve la cu. Aw cu ana van thiam ka a kal um ning nga van thiam ka khin tha hi tho tak kan van cawn de deuh a har de kan van cawn a har deuh deuh le a har man kan hum ti kum nga kum ruk kan cawn zong ah daw rawl nei cang maw ti Hebrew ka thiam lo cu tuk tiang khoi ka khan kal lai ti Greek holh zong ka thiam lo an si cio Bible ca hrilhfiahnak hi Greek ah ti Hebrew ah ti ti khi nan na sai lo saza pa cu Hebrew na thiam ahcun Hebrew in kum zeizah na si ti zei ti si hal na an thei nai sai lo a cu biatlang pakhat te hmanh Hebrew le Greek thiam thiam lo cu ma Hebrew Greek le kan ti lengmang ve kan hawi pa nih sia peng ah chim hlah kan thiam lo nan theih vial la hi ti cu a cawng lo a cawng cu kan tha deuh reng reng cu ti ka zia ka ti le Hebrew nih a ti ti cun mi ka phihnak tal ah tha mi ka phihnak so lo tha mi si ka chim cu cu a herh lo ka ti lo Pathian bia kan fiannak hnga ding caah Hebrew le Greek hi a kan bawmtu si awk si. Sihmanhsehlaw sungphiat a tuahtu cu Baibal siseh. Hallelujah! Cu Baibal na fian khawhnak hnga ding caah bawmtu ṭha bik cu Thiang Thlarau hi si ko. Hallelujah! Mah cu te cu dawh chim cu Lai holh te na rel na rel la le atu bantuk te nai fial ahcun Hebrew dal ruk kha ngaihchihnak lam ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo timi te kha Pathian nih van chim na le khamhnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo ti phun a chim la le ka chim cu Bible sian na kai lo zongah aw kha zawn cu a chimmi hi a hmaan deuh lo hi te ti kha na theih khawh lai le ti kha. Atu na caan ka ti cu ma chim kha khom ti na caan ka ti ka va el lai hei ti phun rumra va pok chon lai cun. BTA na cawng ve lo ni cu MTA na cu el thawh lam ang lo pula thil ha minung sinah kan rin. Cucaah cun minung bia chuak la le a nangmah cawng lo ni maw ti lai la. Na duh ve lo le a nangmah cawng i piak thar lo ni maw ti ve ha. I vuak na chuak. Cucaah cun kanmah tein Bible ca kan rel zongah kan fian khawhnak hnga dal khat, dal nih, dal thum, dal li, dal nga zeitindah ai pehtlaih ti kha atu i kan chimh hna ning bantuk te hin kan van i fian khawh ahcun nenu i nan van philh ṭhan zongah Hebrew te nan rel a fiang ko lai cu. Dr. Cung Biak Hlun nih LBC ah thawngṭha ka chim ti, Rangoon LBC ah. Kan Khrihfa upa pakhat nih na sipa thawngṭha na kan chimmi kha a ṭha kho taktak si. Kan Khrihfabu nih kan herh bikmi, kan miphun nih kan herh bikmi thawngṭha na kan chim a ṭha kho tuk ee tiah lawmhnak bia ka chim ti. Zarh ni a kan tong le kan nung na chimmi kha cu ṭha tuk ee. Kan Khrihfabu nih herh bakmi, kan miphun nih herh bakmi kha tluk thawngṭha ṭha na kan chim cu ka ruah har lamphak kan dang lai ti. Kan hawipa nih kan zulh ve le lamphak dawr kan ṭhu le a ṭha tuk ee a ti ṭhan ti. Kan hawipa na bei sei tuk le cu tluk ṭha sermon an chim khawh mi hna cu zei kong men chim hna a ti le a ṭha tuk timi nih khan ka philh ti ti. Cucu Khrihfabu zong i hei hei herh bakmi miphun zong i hei herh bakmi thawng ṭha thei ngai i zarh nih hei philh ṭhiam ṭhiam mi cu a pam taktak ka si. Cucaah cun tutan cu nan va philh sual zongah nanmah te he nu nan van rel ṭhan lai nan van i fiang te ko lai ka chim ka lung seh. Kha ka chimmi vialte chungah khan a biapi bikmi cu hihi a si ti. Cu bantuk tlangbawi ngan thengte cu kan ngei i amah cu vawlei cung i a lian sorry amah cu vancung i a lianngan bik orhlei kam i a ṭhumi a si. Hmun thiang bik chungah khan tlangbawi ngan rian kha a ṭuan i Cu a ṭuannak cu minung sakmi si loin Pathian sakmi biakinn thlam taktak chungah khan a si. Hallelujah! Ramcar ah kum 40, Solomon chan ah biakinn ah Solomon biakinn a dih hnuah Ezra le Nehemiah te hna nih an sakmi biakinn ah cu biakinn a rawh ṭhan hnuah Jesuh Khrih chan ah Herod nih a sak biakinn ah kum 40 le kum ruk an rak sakmi biakinn ah khan minung sakmi biakinn ah khan Levi le tlangbawi nih raithawinak rian cu an rak ṭuan i cucu Judah biaknak a si. Cu Judah biaknak cu a thlam a si i kannih Khrihfa hi a tak kan si. Hallelujah! A thlam rianṭuannak chungah kan um lo i a tak rianṭuannak chungah kan um i cu a thlam biakinn hlun rianṭuannak ah cun tlangbawi dang nih kum khat ah voi khat te lawng a lut i atu kan tlangbawi Melkhizedek bantuk Jesuh cu minung kut sakmi ah a lut ti lo vancung biakinn ah a va lut. Hallelujah! Amah thisen theng te kha ai put i sunglawi taktak in lianngan bik orhlei kam ah khin a ṭhut i na pianthar hnu ah hin na thin a hang te lai i li zong na chim ṭhan te lai ti hi nangmah nih na theih lai Pathian nih theih. Tette na khan tikah maw ka pianthar hlan ahcun ka rak sual tuk le ka van pianthar le ka sual ti lo ti khang lai ci. Na pianthar hnu zongah na sual, na pianthar hlan zongah na sual. Ahohmanh van kai ding tlak in dinfel khawh si lo. Kan pianthar hlan i zu ding mi nih kan din ti lo zongah mi kong cek tang. Thil kan fir ti lo zongah thil tawi tang rih. Cucu kanmah nih kan hngalh hlan ah Pathian nih a hngalh lai. An fel paoh i van kai fel lo paoh i kai lo ding cun zeitik hmanh ah vancung khua kan phak khawh lai lo caah kanmah hlan ah kanmah pusa in vawlei biakinn ah lut loin vancung biakinn ah kan lut. Hallelujah! Cu ahcun amah thisen thengte cu a vai put i vawlei biakinn a si lo vancung biakinn bak hin atu zongah hin nangmah le ṭuan peng thang kan sual ruangah hin a thisen te cu a put cucu a pa sinah a pek caah a pa nih thisen a zoh paoh ah hin kan sual a hmu ti lo. Hallelujah! Hallelujah! Na sual le ka sual hor ha bang a thiannak hi na lungthin ah si lo. Na nupi lungthin ah si lo, na hawikom lungthin ah si lo. Na thi tiang na hawikom nih na sual chim na thei lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih kanmah zoh lo i a Fapa Jesuh thisen a zoh lo lawngah khin Jesuh thisen lawngah khin kan sual hi horha bang na thiam cang e. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Pathian nih zungzal i a zoh dingmi thisen cu kanmah hi kan zoh seh maw? Tampi ka chim lai lo. Hika Senthang i crusade ka hong tuah ding i ka phak ni June thla ni khat ni in atu ni hin ni tu zan tiang hi ka thinlung chung te nan theih lo mi ka ruah mi hi video rak zoh khawh siseh law Malaysia kan speaker Sada peng Malaysia zung thla ni khat i a hong phak in nihin ni tiang a thli a thinlung a thli te a rak ruah mi tu zan cu kan piah lai ti siseh law ka sungkhet kai nak lai kan piah hlan a zang ni a ho lungthin mat hi tiang ko zoh selaw zingka khap kan si lai i zanlei ah khap kan si ti lai. Cucu ka duh tukmi cu kan theih lai ah hin Pathian nih theih lai. Jesuh nih khan aw zultu 12 a thih hna khan an ka hlawt te lai ti a theih cia cu a theih cia tu arkuan hlan ah an zaam dih te lai ti Jesuh nih hngalh cia hngalh cia ahcun zeihmanh nih khuaruah kan um lo a hngal cia lo pawl nih khan dah na kan hlawt lai an ti na Peter te pawl nih nga khua an lu ma Peter te Mah si cu midang nih an hlawt zong ah thil le midang bantuk ka si lo ti si cu Johan te hna Mathai te hna nih an i hlawt kho men midang chian chi ti Peter ka si hi kal hlaw lai lo ti a ti len lio ah kha Jesuh nih a ka hlawt te lai ti a theih tuk. A hlawt ah khan a khuaruah. meeting i na thin a han ah hin Pathian a khuaruahhar lo le na han te ding a rak hngalh cia. Meeting i na thin a han ah hin Pathian a lau lo ka theih cia ti a kan hngalh cia. Cucaah cun kanmah a zoh lo le a fapa thisen a zoh cu. Hallelujah! Cu fapa thisen lawnglawng ah cun kan thiannak si. Cu tikah a zoh lo. Peter te chung zongah a nung ve rih lo cu ta. Zeiruangah biakinn hlun a rawh rih lo caah biakinn hlun a rawh hlan lo paoh puanzar a tleh hlan lo paoh cu Peter te pawng ah a um kho Peter te chung ah an um kho ka dot lai mah cu biapi biakam thar um si Peter te pawng ah a um kho i khuaruahhar zong a tuah khawh i a changreu karhtermi zong an ei. An dawt tuk kum thum an zulh. Sihmanhsehlaw biakinn hlun phung hlun a dih hlan ahcun a taksa simi puanzar a kehkhuai hlan ahcun an pawng ah um kho i an chungah um khawh lo caah nan chung i ka um lo paoh ah hin cun kum hra zong nunpi hna ding law zeihmanh nan si hlei lai lo caah ka thi hi ṭha deuh ti. Hallelujah! Vailamtah cun ka thi ṭha deuh ti. Zeiruangah phung hlun ka hrawh lai, biakinn hlun ka hrawh lai, cu tikah ka pum hi ka khehkhuai lai i biakam thar ah nan sual vialte kan ngaihthiam hna hnu ah biakam thar ah cun ka thlarau kha an chungah ka khumh lai. Hallelujah! Nan chung i ka nul lo lo ah hin dawh thei ṭha nan tlai lai i nan ral a ṭha lai i ka rian ṭuantu nan si lai cu. Pathian nih thangṭhat ko seh. Biakam hlun rian ṭuantu hna an chungah Pathian thlarau an um bal lo. Cucaah cun atu ka chim te lo. Tlangbawi ngan rian a ṭuan i cu a ṭuannak cu minung sakmi si loin Pathian sakmi biakinn thlam taktak chungah khan a si. Tlangbawi ngan cu Pathian sin i pekmi laksawng pek le saram raithawinak pekchanh kha an rian a si bantukin kannih kan tlangbawi ngan zong nih cun pekchanh awk a ngeih ve a herh. Biakam hlun puan biakinn chung rianṭuantu hna Aaron le Levi te hna an rian cu sual ngaihthiamnak sual thlahnak ding caah Pathian sinah pekchanhmi an neih a herh i cu an pekchanhmi cu laileng te hna, tuu te hna, caw te hna, meheh te hna an si i cu bantuk in kan Bawipa Jesuh Khrih zong tlangbawi rian a si ding ahcun sual thlahnak ding caah Pathian sinah khin thil pakhat khat pek a herh ve i biakinn ah laileng a ṭhawl, tuu a ṭhawl i an phaisa thlennak vialte a leh cang. Zei ruangah hi pawl hi pek a hau ti lai lo, keimah ka pum kai pe cang lai. Hallelujah! A nunnak kha Pathian sinah a thisen kha zungzal a pek cang lai caah phunghlun biakinn hlun rianṭuannak vialte cu a hrawh dih hnuah pekchanh ding kha a ngeih ve hrimhrim a herh caah zeidang ai pehchan lo i a nunnak kan caah a pek. Pathian nih thangṭhat siseh. Jesuh nih ka pa nih a ka dawtnak a ruang cu ka nunnak hi pek ka sian caah a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Ka dawt lai, dawt cu pek in a lang. Pathian nih vawlei dawt hringhran caah a fapa ngeihchun kan pek. Jesuh nih misual a kan dawt caah a nunnak a pek. Biakam thar biakinn thar rianṭuantu nih kan pek cu nawlbia ruangah a si lo. Kan dawt caah a si ee ti hi ṭuan peng thang cawnpiaknak si lo, Bible cawnpiaknak si. Hallelujah. Amen. Cucu kan miphun hawi nih hin zeitik ah dah kan hei pek te hna? Korea cu thluachuah an hmu tuk. Cheuhra cheu an pek ti lengmang tuk. Thawngṭha kan chim ah le cheuhra cheukhat theng theng ti la. Unau hna, dawt cu pek a si i phung hlun a dih hnuah phung thar ra cu pakhat te ka van kir ta lai. Jakob nih hin nupi pahnih a ṭhitmi ah khan nawlbia le velngeihnak a lang i a duh lo caah Rachel ka duh a ti i kum sarih a ṭuan. Kum sarih a ṭuan bak in kum sarih a tlin zan ah Leah kha a pek i mui lakah Jakob cu a chiah caah Leah kha a pek i Jakob nih Leah si thei lo. Zan khuadei te um ko. Khua a van tei bak in Leah a si kha a hngalh tikah Jakob nih ka pu zei ruangah dah na ka hlen? Ziah Rachel kan ti ṭung ti le kannih phung ning ahcun fa upa deuh inn dang a chuah hlan ah fa niang deuh va neih phung si lo. Biakinn hlun a rawh hlan ah biakinn thar a ra kho lo. Nawlbia a dih hlan ah velngeihnak a phan kho lo. Tampi ka chim tam ka chim lai lo. Mah cu bak cun Rachel hi na duh taktak maw a ti. Ka duh taktak a ti. A si ahcun kan phung ning tein kum sarih ṭuan ṭhan law Rachel cu pek lai ti. Ka zo lo zangfah tein Jakob nih Rachel cu a dawt tuk caah kum sarih rian ṭuan cu caan rau lo te ah a ruah. A rau lo. Ha? A ṭuan tu nih rau lo ti cu. Kum sarih cu rau maw? Rau bak te. Asan dawtmi ca ṭuan ahcun le a rau le a thei bak. Mah kha zei ruangah ka va chimh hna lai? Zei ruangah dah a rau he a theih lo tiah cun Leah hmu ding cun kum sarih a ṭuan hmasa hnu lawnglawng ah Leah kha pek i puai tuah piak si. Sihmanhsehlaw velngeihnak upa inn dang a chuah hnu ah fahniang deuh velngeihnak ahcun Jakob nih kum sarih a ṭuan hmasa lo. Ka chim nga puai a tuah piak i a pu bak nih Rachel kha a pek hmasa i Rachel kha nupi ai tuah i a pom. A pom i nupi i ai tuah buin kum sarih a ṭuan caah ṭuan hnuah hmuh si lo, hmuh hnuah ṭuan si. Hallelujah. Biakam thar ahcun ngaihthiam hmasa. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai, annih caah ka fa a thi, ka thlarau tu an chungah ka chiah hmasa lai, ka nawlbia tu an lungthin ah ka ṭial hmasa lai, cuticun ka mi an si lai i an Pathian ka si lai, tiah a ti. Jakob nih cun nupi ah ai pom hmasa i ai pom bu te bak in kum sarih a rem tikah a dawt le dawt fawn ai pom hmasa ṭung tikah pom bu i kum sarih ṭuan cu a liam manh hmanh a thei lo ve. Unau, Pathian dawtnak taktak na pekmi biakam thar rianṭuantu na si i biakinn thar rianṭuantu na si i Pathian nawlbia na chungah a nung i Pathian Thiang Thlarau kha na chungah a nun ahcun nehchom in van pe tiah fial na herh lai lo. Hallelujah. Pek lonak in pek a nuam ti tu nun na nei lai. Midang nih bawmhmi sinak in bawmtu si a hi Pathian nih theihter seh. Hallelujah. Kannih cu a kan chawn lo hei ti ne, a kan kua lo hei ti phun, a kan theih ti lo ti phun a vui hrangmi lawng. Ramdang mi nih cun bawmhmi si an i nautat. Europe ah a kal i annih ram te hna ahcun mi bawmtu si hi an duh tuk i bawmhmi si hi an i nauta tuk i an cozah bak nih mi nih bawmh an hal lo ahcun na bawm kho hna lo tiah bylaw an ser. An ser lo ahcun dah mi bawm viar la ti phang ve. Suppose lo cu mi nih bawmh an hal lo ahcun zei ti na bawm kho hna lo ti si. Zu an i lam kam i mi bak kha hong ka bawm ti lo cun nangmah nawl in motor ṭin ngah lo. Palik nih tlaih lai. Taza cawi ko cu. Hong ka bawm zong ti lo keimah nih kan lo ka in ko. A ka dam siang ti ko. Ka tupa te ka ruan kuai ka farnu i fa bawi peng kan ti. kuat nupi cu ka far ṭuan kuat si a fapa te Daniel kan ti i Denmark ah kan kal. Bawlung kan chuih tawn i bawlung kan chuih lai ka ti i bawlung kha a sang deuh va ka chia i bawlung ka la la tiah ti ṭhutden ai lak i ṭhutden cungah khan bawlung a hei bat tikah khan kan nih zia kan ti cu ṭhutden a tuah i a van kai tikah khan ka hei lak i amah lak khan a ka lak i ka pek ka pu chia ṭhan ti hong ka bawm zong ti lo ti hong ka bawm zong ti lo ka lak khawh ve ko ti ka tuah khawh ve mi ko a bawmh ka herh lo ti ka tuah khawh lo i ka pu ka bawm kan ti ka bawm ti lo ti Tio ba ka thei lo le sorry ka ti chia ṭhan le zei ruangah makha an ngakchia tein an sian mi an cawnpiak mi si midang bawmh na hal hna lai lo na tuah khawh ti lo tik lawng ah na hal hna lai ti si kan nih cu a kan bawm lo ti tlawh cia pei midang a va bawmtu si lo ka ti Australia ah Mirang kum 70 tling deng mi pa he kan tong i bia kan i ruah i timi te cu kha ziah rian hi na ṭuan peng ko pension na lak ko lo tiah ka ti le a ka ṭuan kho ko mi cu ti na ṭuan kho ko zongah na upa ve cang na tha ba lo maw na pension man na ei cawk tung lai lo ka ti le a ka leh mi te ka rian ka ṭuan ti lo ahcun cozah bawmhnak ka ei lai i bawmhmi pei ka si lai cu ti ka ṭuan khawh ding caah tu hi rian ka ṭuan i rian ka ṭuan man in cozah tax ka pek i rian a ṭuan kho ve lomi kut ke tlamtling lo nih rian ka ṭuan khawh in cozah i tax ka pek mi kha keimah nih tax ka pek ruangah cozah nih sifak ngakṭah an bawmh khawh hna caah rian ka ṭuan i midang ka bawmh chin ti. Cucu dawh Pathian nih cheuhra cheuhra hal hlan ah si cu. Zeiruangah lo ram a neimi nih pe u law a nei lomi tlangbawi le levi le ngakṭah nih ei hna seh. Unau Senthang Fellowship i cheu hra cheu kha le thawhlawm he na hung pek khawhmi hi kei nih kan dam te rian ka ṭuan kho i kan fellowship chung i a dam lomi pa ka bawmh si tiah hngal lo. Dawtnak in pe ko ngai. Cucu pei a eitu tlangbawi zong ai thleng cang caah a pek ding phung zong ai thleng e a ti ana ni fial si lo dawtnak in pek a si e ka ti si cu. Zeiruangah kutsakmi biakinn ah rian an ṭuan ti lo i kutsak lomi Pathian vorhlei kam ah khin amah thisen thengte kan tlangbawi ngan nih cun zungzal ca kan khamhnak ca pek. Hallelujah! Jesuh cu kan sinah hmuh khawh, tong khawh in a um lo caah amah a zummi vialte hmunkhat i ai fonmi hi Khrihfabu tiah kan auh i cu Khrihfabu cu Jesuh Khrih a takpum a si. Ka zoh lo. Jesuh nih a takpum a simi, a nupi a simi Khrihfabu a dawt caah a nunnak kha a pek. Hallelujah! Cu chungah a ummi paohpaoh hi Pathian dawtmi fahniang an si ti hngal lo. Dawtnak hin na pek ko lai. Dantat ṭih si lo. Australia thong hi lei ka kal i thla hnih ti ka ka caam i motor chung kan lu bak hin seat belt belt lang mun si. Seat belt belt hi minung kanmah kan safety ca a si ti ka theih i aho fial chom ka hal lo. Ka fel nak phun te si ve. Zeidang ka fel lo lo cu ka fel kho. Ka bel la mang i Australia in Kawlram ah ka va tlung i Kawlram airport lei seh ka van tum bakin taxi ka hlan tawn mi pa kha ka auh i a ra. Ka van lut bak i hmai ka ṭhu i seatbelt kai bel lai ka ti ka van lak i a sawhnak ding kua kha funghreu he rak chen a rak pi vial in ai sawh kho lo. Zeiruangah Kawlram ah seatbelt an um bal lo. Ka sawh ti ma ka mu ti lo sia sawh um lo maw ka ti le um lo a herh lo a herh ko ka ti le ziah ko a kua te ka ti le ka phih ti. လာချော်ရလာလာဟုတ်တယ်ဒါညီမညီမညီမလေးမလူဘူးဘုရားကဘုရား si kan Tlawmpal bak ah democracy man hruai bak khan atu ah Kawlram ah bylaw chuahmi cu taxi cit i a hmai ṭhumi nih seatbelt bel lo ahcun thong 30 dah kan si. Leiruk kam a tlung ṭhan bak cu ka ṭhut man huaha ah khin i bel a kan chuah cang. Bylaw man chuah bak khan a khua vialte kha an phawrh Cucu keimah ṭhatnak caah a si ti hngalh ruang i benh si lo. Dantat ṭih si. Sinai tlang i an pek hi dawtnak si lo. Dantat ṭih si. Cucu nawlbia in na luat lo ahcun na pekmi hi Pathian na dawt ca zong si lo, na fellowship na dawt ca zong si lo, dantat ṭih caah a si. Cucu pei ngakchia zumhnak. Rawl hak ei nan za e ti Hebrew a ti lengmang mi hi mah kha kha si. Kan i Kawlram mi le bang cu kan thinlung hi ai balok viar cang le. Kawlram cozah nih an rak balok viar cang le. A hmaan mi kan hmu kho ti lo. Motorcycle i cit zongah motorcycle lu i khu kan ti Hakha siseh kan lu motorcycle lu khu i khu kan ti khin palik mon um ti si. Motorcycle lu khu khi palik ca ser lo. Kanmah hin na ca ser si. Cu hmanh cu khu kan huam lo. Zei ruang ah dah kan i khu tawn? Ka himnak ca a si ti hngalh ruang a si lo. An ka theih la ti phan sa sawh. Unau, Biakam Thar Khrihfabu a dir hnu ah hin zei thil an tuah paoh ah hin ṭih ruang an tuah lo. Hallelujah! Ther le phang hmun an tuah lo. Kan nih kan comi thlarau cu ther lam le phang lam nakin kan rak um tawnnak hmun ah a kan kirpi tu si lo. Luatnak thlarau kha a si. Cu nih cun luat tein a kan pekter i Pathian nih thangṭhat siseh. Dawtnak in a kan pekter i minung a kan zohter ah hin dawtnak min in a kan zohter. Unau, midang na dawt khawhnak hnga ding ca ka chim lai. Ka chim hi ngai. Midang na dawt khawhnak hnga ding ca le midang sual na ngaihthiam khawhnak hnga ding ca hin na zoh bak ah hin a chungah Jesuh a nung ti hngal. Keimah Pathian nih a ka dawt tluk te hin khi pa khi a dawt ve ti hngal lo. A sinah biahrang na chim lai. Hallelujah. Amen. Peter Wright kan timi ki ṭha thiam ngai mi kan i lei um na thei lai. Mah khi a upa khi Pastor Ral Lian Thawng kan ti le Jason Metric cha tiah kan ti. Cu ahcun pastor ṭuan mi si. An cha dah crusade ka tuah i tette pakhat a khan mi te midang sin i ka chim ah poi maw tiah ka hal i poi hlah e tiah ti cha ka chim tawn mi si. Voi khat cu ti kan Khrihfa upa pakhat hin a ka do tuk i nungak a nei e tiah ka ti lengmang i biachim le thiam tuk kaw a cheu nih an zumh ti. Sihmanhsehlaw ka ti ka ngaihthiam i voikhat cu Khrihfabu cheuhra cheukhat ka thawhlawm le a vaivuan a fir tiah ti cian bang ko asilo le si loin cazin tuah i fir an ka ruah tak i Khrihfabu bak nih ka kong ceih i pastor man i va ter te ding tiah khin a duh minung ti kai tuar ve ti lo i minung sinah ka mithin tawi ka rak si i ka pianthar la sual tuk mi ka si ve caah kai tuar ti lo i zan khuate zan hnih zan thum kai bun kho ti lo caah ka thah lai i thong na kai ap lai ka ti ka thah bak lai i thong na kai ap lai tiah ka ti zan bak ah nam kai lai i an inn ah ka fuh ding an inn ah ka fuh i an inn leng ah hlei ka kai i an inn leng ka pha bak ah khin Pathian nih aw in a ka chawnh ti aw bak ka zawn Pathian nih emergency ahcun aw in a kan chawnh khawh zei ka ti zei tikah emergency atu cin ka emergency si cu chawn la sa zei na tuah lai a tha bak zei ruangah Bible ca in Pathian a hngal kho ti lo hawikom cawnpiaknak zong in Pathian duhnak a hngal kho ti lo i ka thah bak lai ti i hlei ka kai an inn leng ka phak bak ah Pathian aw na ka chawnh i Ral Lian Thawng thah na timhmi khi chim ti. Cu bak cun ka mitthli a tla i Pathian a sual tuk le ka thah lai tiah ka rak timi hi na dawt tukmi pa pe rak si hi ti an inn leng ah khuk kai ka kir ti. Pathian nih a nunnak ah rian a ṭuan i kum khat nih hnu ahcun ka chiatnak an chim ah a thin a hang i a ka ṭhat cem tuah cang ti. Ka chimmi ngai, mi sual ngai thiam ko ding khin Pathian nih a dawt tuk ve ti hna. Mah cu na hngalh ahcun a chungah Jesuh um ve ti na hngalh ahcun mi santlai lo cu na ti lo. Zawng ti hlah. Zawng na timi chungah Jesuh um ti hngal ah Jesuh ka hmuh piak. A kan mi cu a Jesuh hmuh piak lo mi zawng hei ti. Ngau. Mah le fa na zong na ngal kan den la hei ti. Khuaruah Mah le va hna mihrut. Na vapa mihrut na tiah cun mihrut nupi ka si tiah nai cawn ni a si ti kha na thei lo. Cu tiang chim lo kan thei lo cun ka theih bak ve. Kan hawipa zu ni le zan le hong lawi an nun inn leng bak bak don song na hong ri hoi ma song song ka ti la inn pa na kan thei lai za thang kun kan si hi zong kan si lo ti a nupi le a zei za thang thang ah zong inn pa na kan thei la ka ti cu thei na sa inn pa pawl kan zo zong hong lo hi tu thei ti lo van ka zong ne u zong ka hong lo hi zong nupi nih a ka don Na vapa zong na si atu zong nupi na sin nai nai thei. Mi na zah ah khin na ngaihthiam khawhnak hna hnga na dawt khawhnak hna hnga dingah anmah zoh hlah an chungah Jesuh ti hngal. Keimah a ka dawt tluk te hin a dawt vemi a si ti hngal la Pathian dawtmi a si ti na hngal ahcun ngaihthiam hi a fawi. Pathian min thangṭhat siseh. Zungzal kan thlarau khamnak caah kutsakmi biakinn ah rian a ṭuan lo i kutsak lo cungchin Pa Pathian orhlei kam ah a ṭhu i a thisen zungzal a pek hnu ah hin vancung kan phak hlan ah Khrihfabu hi vancung pennak langhnak ding caah Pathian nih a chiahmi a thlam a si. Hallelujah. Vancung pennak hi zumtu kan sinah Khrihfabu ah a lang lo ahcun company a lang lai. Ka bia cu tlai maw? Khrihfabu hi vancung pennak nunzia a langhnak hnga ding caah dawh a thin thiang tein a ṭawl i vancung kan phak tiang ah khin soisel awk pakhat hmanh um lo tein hika zawn ah hin vancung pennak nunzia lam seh tiah Pathian nih a dirhmi si. Cucu Jesuh Khrih i a pum a si. A nupi a si caah a dawt bikmi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu chungah cun tlangbawi rianṭuantu a chia ti hna lo i Levi rianṭuantu a chia ti hna lo i Thiang Thlarau kan van co bak in kanmah le kan santlaih ding cia in Thiang Thlarau laksawng kan pek i a cheu pastor, a cheu evangelist, a cheu Khrihfa upa. Cu vialte Thiang Thlarau laksawng an kan pekmi cu zei ruang dah an kan pek? Khrihfabu ṭhanchoternak ding caah a si. Hallelujah! Mah cu dawh a chimmi si cu pastor hi tlangbawi kan si lo ee, evangelist hi tlangbawi kan si lo ee ka ti kha. Evangelist cu evangelist kan si. Zei rian ṭuantu ding? Judah biaknak biakinn hlun si lo. Biakinn thar Jesuh Khrih pum a simi a nupi a simi Khrihfabu ah hin cu Khrihfabu cu ṭhanchoter dingin kanmah le kan santlaihnak zawn cio te ah a cheu cu mihuai thiamnak, a cheu cu cawnpiak thiamnak, a cheu cu Pathian biathuk hngalh khawhnak, a cheu cu thawngṭha chim thiamnak kha a pek hna ee. A cheu cu evangelist, a cheu cu prophet, a cheu cu pastor tiah rian a kan pekmi kha Judah biaknak tang i biakinn hlun rian ṭuantu ding si lo, biakinn thar rian ṭuantu ding si. Hallelujah! Cucaah cun thawhlawm a eitu zong an i dang cang i a tlangbawi zong ai dang cang caah a pek ning phung zong Sinai tlang phung in si loin dawtnak tein pek a si ti kha Hebrew nih kan cawnpiak mi si. Hallelujah! Na zawt caan ah, na dam lo caan ah thla an campiak i Malaysia palik nih an in tlaih caan ah an tlanh i kan thi kan lo caan ah a kan fimtawltu fellowship le rianṭuantu hi daw hna u. Nan pawng i a ummi pastor hmanh nan dawt rih lem lo ahcun angki cu ka cawnpiak duh lo. Ka nei tam tuk le kai hruk cawk. Angki ka cawnpiakmi a tam tuk i necktie ka hei neih mi nai a hei tam khawh mi kai hruk bal lo i necktie kai ṭaih bal lo i a nei rua lo ka ti ka cawnpiak chin la. Kan nu nih hin thlauh cang hna ka nei ti nai nai ṭaih bal fawn lo ti. Zeiro la kai ṭaih lo. Kan pungsan he ai ṭaih ding phun kan si ti lo. Hika le ka he ai pek kho ti lo i kan i ṭaih ah khin mah le mah i hrem cang. Tuchun ka khal zong hala i ṭaih di la keimah thei lo kai ṭaih lo la kan lung pa ziar kho ngai. Mah le mah i hremnak cu tiah zalong te ka duh deuh le Norway ah ka kal le sur kuat mi siro te khua ai khat pakhat pa nih saza peng hi ka theihnak la tuk cang le zu cu mah tuan tu ah khat hmuh le necktie zong ai thei bal lo le hi bantuk necktie zong a nei lo mi hi cu a thawng ṭha sin zong nei phu bal lo sen ta ka rak hmasa bik i thawng ṭha cu ka thun chaw te rak thlah mi te kha mu mun a ka sen te ka rak kha kha te kha ka zam kan na kai sei la tuk la necktie he suit he zai he um mi vialte ka ngei la ka lung ka tong lo le tiok ka thei la ko ma tuk la necktie nei lo pa do lo pa he nai ka ti ka ngai ti ka van ngai chiam le kai ngai sual la ka suai ti ma cu ma cu leng lei zau tu si lo ti ka thei ti ro ka ka kho cu ma cu ka zong mi zong ah atu bantuk angki sen te he ai huk peng le a sen lo mi nei rua lo ti ka nei tuk tam tuk Australia ka kan cawk piak USA ka kan cawk piak Norway ka kan cawk piak ka bi zu hi a khat dih kawl ka tlawn lai kan nu nih zei zei ka sak lai ti thei lo Angki pawl na zei na ka sak lai ti le zong lo khan khat nih thum ling ka tong la ka chim mi ngai zarh khat a ra i thawngṭha kan hawk chim i nan kan dawt hi kai lo tuk ka leh na kom ka chaw ni si lo cu nan kan dawtnak ka chim mi si Cu tluk nan kan dawt cu kai lawm nain zarh khat hnih thawngṭha an chimtu evangelist he tiah na dawtnak na langhter i Father Day hmanh i na vapa na angki na cawk piak lo ahcun ka pe duh hlah ka ti. Na dam lo caan i thla an cam piaktu na pa si kor hmanh Necktie pakhat zong laksawng na chuah lo ahcun ka chuah hlah. Tlaih cawk lo ka nei. Cutiang ka chim zong hi nan theih lo ahcun ka thei ve. Laimi sin i thawng ka chim cu a ruh langlak in chim hau ka ti. Kan hawipa nih a ruh langlak in a chim zong an thei lai lo, a thlim pawt lak in thawng Cu tiang ka chim zong hi nan thei lo cun thei ba. Biakam thar Khrihfabu thar rianṭuan cu nawlbia si lo i dawt si. Hallelujah! Pa zawn hna hi a lan ai hlawh lam ah kan i kem tuk te hlah. Tlawmpal ah kal ah na ngai tuk te la. Ko cu na ngai tuk te la. Hi vialte ṭhut na rat mi hna hi nan i thiah la le si te te la si. Ko ka chim mi hna. Biakam thar cu zei nawl bia hmanh lo i dawt si. Hallelujah! Cu ka chim cu. Evangelist nan kan chawh nan hmai hei pat ni. Saza nan hei nan hei ko. Pat nawn te nan nan ka chawt ah khin a va va chawt ah zei dah lo hau hei ti. Ka rak tuak ve cu. Kei hi mi titer thiam phun ka si lo le. Ka sining bak in um mi. I titer ka thiam bak ve lo le. Kan hawipa nih saza peng Pathian rian ṭuantu vialte lakah hmai panh lo cem si la ti. Pathian rian ṭuantu cu nu hmui hna i cawn pah i hmai hna i panter ve i hmurka hna tam ngai ding si cu ti. Dawtnak na ka sim la si ve ne se ka ti la khon ka sawm ve la ka ti le. Chun ni tlak kai panter ve ciammam cu. A zan ah ka zawt deng mai. Mah sining si ve lo kha cu ka thiam lo le ka thin ka hei um tuk. Ka holh hi tlawm tuk. Keimah dah holh tlawm deuh ka theih cu siarual pakhat bak. Khuapi ah thawngṭha kan chim le zarh khat kan chim le zarh nih kan kan tlung le an kan sawmnak kan kal man ti lo amah va kal. Zarh khat a va caam le hong tlung le Holy pa a ti le hawi ti le aho te inn ah thlan a tlun ai ka tlun inn nga zong an min ka hal lo. Nak lu i thiam lo lo sia ro pakhat lo. Kan tlun inn nga lo an min ka hal lo. Ka holy pa a cu zarh khat na rawl an chun piak tu lo te mi na van hal ma lo. A ruah awk ba. Keimah umpi ko. Nangmah le saza mang kam hi kan kan lio na thei maw? Thei ti. Samrak pa thei maw? Na thei khapa na khan na thei. Lo bok ka si. Asinain holh ka tam ngai i vai dawt kum lo nak cun bia vai ruah lem lo zong ah i dawt ti biapi kan nih cu pulpit cung kan i dawt awk si kan hei ti lam tu cun buai zong ah hei ti phun zo phei ni dawt lo zong ah kan i sen thak cu hei ti dawtnak kan chim deuh kan i daw lo de. Zei ruangah dawtnak taktak nei ding hin biakam thar minung si hau. Biakam thar cu zei? Kan sual vialte kan ngaihthiam hnu ah hin an chungah ka dawl bia ka ṭial lai. Hallelujah! An hngalhnak chungah ka phunglam kha ka khumh lai i ka thlarau bak cu an chungah ka khumh ahcun i daw u, pe u, fel u tiah ahohmanh hi aa in i cawnpiak hi an herh ti lai lo. Pathian nih thangṭhat siseh. Cucu biakam thar rianṭuantu hna kan ti mi si. Cang linak kan thawk a cang lai. Vawlei cungah hin cun tlangbawi ngan a rak si hnga lo. Zeicahtiah Judah phung ningin laksawng a petu tlangbawi kha an um ko. Asinain cu tlangbawi hna nih rian an ṭuannak biakinn cu vancung i a ummi biakinn a mui le a thlam sawhsawh men a si. Puan biakinn kha Moses nih a ser lai tikah Pathian nih tlang cung i a muisam kan hmuhsak bantuk te khan zeizong vialte na tuah dih lai tiah a chimhmi bia nih khan a sawhmi cu hihi a si. Kha ngai lo. Ramcar i raithawinak le pekchanhnak le pekchanh ning vialte kha Pathian biakam kuang tuah ding, biakinn sak ning ti vialte kha Pathian nih Moses sin bak ah a rak chim i zei bantuk in dah a chim tiah cun vancung i a ummi pumsa in a chim tiah. Lolan vancung i a ummi pumsa in a chim le cu vancung pungsan a simi a thlan ahcun tlangbawi le Levi nih rian an ṭuan i vancung ah a takin kan tlangbawi kan Jesuh ṭuan. Hallelujah! Cucu vulei ah a thlam ah lang dingin Khrihfabu a dir i cu Khrihfabu ahcun tlangbawi a um lo, bawi lo a um lo, tlangbawi le bawi lo thleidannak a cak i puanzar a thleh cang caah Khrih thlarau a nei i Thiang Thlarau laksawng a comi paoh hi biakam thar biakinn thar ah Pathian rianṭuantu kan si. Hallelujah. Lai a rian kan ṭuan. Thiang Thlarau laksawng cio a kan pek i biakam thar Pathian rianṭuantu cu pastor kan si lo i evangelist kan si lo i zumtu piangthar dihlak hi Pathian rianṭuantu kan si. Pathian nih thangṭhat siseh. Laimi kan ruahnak he panh mi cu Pathian rianṭuantu ti paoh ah pastor le evangelist lawng te thlam ah hmu i keimah zong hi Pathian rianṭuantu ka si ve khoika zawn ah dah san ka tlaih ti tuak lo hi biakam thar kal um ning fian lo si cu ka zul ta lo Pathian nih Moses cu hruaitu si dingah a thim i a hman dingah ṭhiangṭhunh a pek. Zeidah a pek? Ṭhiangṭhunh ti. Pathian nih Moses na kut ah zeidah um ti le ṭhiangṭhunh a ti le a za mah kha khan khuaruahhar ka tuah lai ti. Kan pianthar i biakam thar Pathian rianṭuantu kan si khawh nakhnga Pathian nih kanmah le santlaih ning cio in hriamnam ah Thiang Thlarau laksawng kan pek. A si le na laksawng zei? Zei na kut ah um? Pathian nih Moses kha zei ti na kut ah zei um ti zei? A si le Pathian nih na kut ah zei dah um ti kha zei ti lai? Kun pawng. Sahdah ti lai maw? Kuak ma ti lai maw? Pathian nih na hmanrua ding i an pekmi laksawng man na theih lo zei he Pathian na sa cu na theih lo. Ka te kan thei. Evangelist dingah Pathian nih a ka auh ti ka thei. Ziah pa ka tuan lo. Pathian thawng in America na Australia pa ton tuan ding tam tuk na ka sawm ve. Ziah ka kal lo. Pathian nih Khrihfabu pakhat zohkhenh i pastor ding ah a ka au lo. Mikip sinah thawngṭha chim ding ah ka au ti ka theih caah cucu kai seh chihmi si. Zei ruangah ka kut ah Pathian nih a chiahmi ka theih. Zeidah na hrem dah? Nan tuaktan hna sih minute pahnih. Lampi nih kan chim khawh ding um lo. Kha sa si lo hi. Na thlarau laksawng cu zei na si? Mah cu na hngalh lo ahcun zeitin na rah cu na tei lai? MTH kan dih lai ah Kawlram in minung pakul kan si. Sorry, MTH pakul a dihmi kan si. Cu lakah Kawlram in pahra kan si. Kan van dih lai bak kan siasi pa nih kan auh i kha kan siangna ṭha tein MTI nan dih i kan lawm tuk i ti. Nanmah le nan ram ah nanmah le Khrihfabu cio ah nan va tlung lai i nang zei na ṭuan lai, nang zei na ṭuan lai ka hal thluahmah lai i kan hawi pakhat nang zei na ṭuan lai ti Bible siang ah principal ka si lai ti le ṭha ti nang zei na ṭuan lai ti le GS ka si lai ti le ṭha ti nang zei na si lai ti le senior pastor ding ah ka har cang ti ṭha ti Joel nang te a ti le evangelist ka si lai ka ti le Kawlram ka hawi le an ni ni dih kan i sawh ko. Kan hawipa nih har le fe te le phaisa tampi dih in MTA hna ka dih ve evangelist hna tuan cacawng lo pawl tuah mi cu na tuah ve lai ti ka leh mi cu kei cu evangelist in Bawipa nih a ka auh caah evangelist ka si lai ti zei la kha man ka bia bal lo. Kan rak pianthar ka Pathian a ka auh ka hin ramdang ah crusade kan tuah te lai i Pathian nih thluachuah kan hrawm te lai ti hi pakhat zong kan i bal lo, a um zong um bal lo. Atu bantukin evangelist laksawng pek hmanh um lo. Kan biak te kan i bai cang hot la sul lakah Senthang peng ah Thantlang peng ah kan rak fak. Lakha ke he te la le million ngan ka si lai ti pakhat hmanh ka ruat bal. Asinain zei ruangah dah kan have ko bal lo. Evangelist dingah Bawipa nih a ka ti ka theih. Pathian nih thangṭhat siseh. Ka ra le zong a sia bal lo. MTI kan ti evangelist ka si lai tiah a kan sawh tu kha Lai ah kan i tong le saza peng thil hawi le khoi ka thla hong tlun ka ti atu le ziang ka ding ka ti le kan hnar ve ding hi cu nangmah bantuk si nuam tuk lai le ram ṭha ṭha nan va kal ti chawva le mini la sawva nan pen hna chuah le nan dong hi bantuk thei ding la hi bantuk a si te lai thei ding la evangelist ka ṭuan ve na ti ka zau le zia MTA kan ti evangelist ka ṭuan la te khan na rak kan ti so ko khade ka ti hi tluk na nuam lai ti ka thei lo ve cu ti kan upa to kan ṭuan kum dong lai ala kha kan kar tar lo kha tar lo ti an ceih mi hrimhrim hi a ka sim a nomnak ka kawl hlah zeidah Bawipa nih a ka fial ti thei cu te cu ṭuan kum khat chung biak kum khat chung i din man loin crusade camping ka tuah zongah crusade camping tuah ding i a ka fialtu Pathian si caah ka rian ka lim si. Biakinn phiak dingah an fial ahcun an fialmi na rian na lim ve ahcun Bawipa tahfung ah kan kal. Hallelujah! A kan fialmi rian cio si ko cu ta. Kan fale kum 20 cu kum 20 a sining tein lo kal kan fial. Kan fialmi te a kal ahcun kan i lawm tuk ve. Kan fate kum nga cu ṭuangṭaih kan fial i a ṭaih khawh cun kan lawm tuk ve. Zei ruangah anmah le ti khawh tawk cio te an ṭuan ah khan a fial tuai lawm. Biakinn phiah hi Bawipa nih a ka fial ti na khan ahcun phiah. Kum khat chung thawngṭha ka chimmi hi Pathian hmai ah ka hman a tam deuh hlei lo. Hallelujah! Zei ruangah biakam thar rianṭuantu cu Levi an si lo, tlangbawi an si lo, a zumtu vialte hi Pathian rianṭuantu kan si. Hallelujah! Cucu Judah biaknak tangdawi biatak ah si loin zalong tein Khrihfabu ah hin rian a ṭuanmi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha caan sarihnak ka ka rel thluahmah lai i ka sulpiak ti lai lo. Biakamnak hmasa deuh nih khan tlinlonak zeihmanh rak ngei hlah seh law biakamnak dang a herhnak zeihmanh a um hnga lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a mi hna cu a mawhchiat hna i Bawipa nih aa thawh i Israel mi hna le Judah mi hna he biakamnak ka tuah lai ni cu a ra lio. Izipt ram chungin an pupa hna cu an pupa hna cu chuahpi awkah an kut in ka rak hruai hna mi i an sin i ka tuahmi biakamnak bantuk kha cu si lai lo. Anmah he ka tuahmi biakamnak kha zei ah an rel lo caah annih cu zei ah ka rel ve hna lo tiah Bawipa nih a ti kha. An sinah biakamnak ka tuah, anmah zong nih ka sinah biakamnak an tuah. Kum 40 chung lam caan ah ka rak hruai hna, khuaruahhar tampi ka hmuhter hna. Asinain ka biakam zeihmanh ah an ka rel lo i ka fapa zong zeihmanh ah an rel lo i Thiang Thlarau zong zeihmanh ah an rel lo caah zeihmanh ah ka rel ve hna lo. Cucaah biakamnak thar ka tuahmi cu zei mah hi si lai, ka nawlbia cu nan zulh ahcun ka ti ti lai lo. Ka biakam kha nan zulh ahcun ka ti ti lai lo. Cuarpar tan he tan lo e ka thleidang lai lo i a zummi vialte cu Thiang Thlarau ka pek hna lai. Hallelujah! Ka nawlbia cu an chungah ka khumh lai i an hngalhnak chungah ka ṭial lai i cucu Jesuh nih bia kan kamh i Thiang Thlarau kha rak hngak u law tiah ti. Thiang Thlarau an co bak in kum thum chung an zulh i an neih lomi Jesuh Khrih kha Pentecost ni Khrihfabu a dir bak in Peter chungah thlarau an um. Hallelujah! Ka thlarau an chungah ka khumh lai ti kha Peter chungah Jesuh a nung le kum thum a rak zulh i a neih lomi kha Pentecost ni biakam a thar bak in Peter nih a neih le biakinn in thla cam in an chuak bak ah khuaruahhar taktak simi cu kum dawh pa nih ka mei pa nih rak zoh hna i ka pe u law ka zaangfah u law ka rak hal hna. Peter nih a zoh i zeihmanh neihmi kan nei lo ti. Dia sia kan kai lio an si fa tu phaisa cu neih lo cio cu si ko. Khuasung ah kan lut le rong sa pa nih ka zaangfah u law ti le kan hawi pa nih dai. Nangmah bantuk kan si ve ko zeihmanh kan nei lo. Thlachiat kan ruat le khai ngai ngai kan kan i thim cu kan i thlachiat ka si dai kan i khat ti. Nang hi thlachiat na ruat lo le ka tau na si ko tau ve kan duh ko te tu hi. Fo bak ve lo te sia kan. zoh. Van kan zoh cu na lei sei tak ding ding lo ti. A ngan nawn pi pek ding lo ti. Van kan zoh ti le na lei sei tak na zoh le zei hoi kan nei lo ti. A sa ho rual chan sa pi thang sik men la. Na nei lo van kan zoh na ti thul hei ti kun khin. Van kan zoh na lei sei tak zoh. Thil pakhat ka tuah lai to ka kham chung van kan zoh ti le na lei sei tak na zoh le zei ko dah ka pek lai ti le zeihmanh kan nei lo ti. Ka duh tuk ti cu zeihmanh kan nei lo. Sihmanhsehlaw kum thum chung kan rak zulhmi pa kha thihnak in a tho i biakam thar a fehter i van a kai i atu kan chungah a lut cang caah a zulh in kan zul ti lo i a neih in kan neih cang. Hallelujah! Na kan halmi zeihmanh kan nei lo. Kan rak zulhmi Jesuh kan chungah thlarau in kan neih i cu kan neihmi te cu kan pek lai awk. A theimi tak kan siseh. Kan zulhmi kan rak neih i kan neihmi Jesuh Khrih hmangin a min in tho law kal an ti a kal. Hallelujah! Aa khual hlan ah a hlawmi pa kha a ral a ṭha tuk cang. Biakinn chungah lamkaltu dal linak an colh hna i an hrem colh hna i fung in an tuk hna i aho ṭhawnnak in nan tuah an ti. Caesar an ti rua lai ti le Jesuh Khrih min in an ti. Hi pa min hi nan chim ni ahcun kan in hrem hna lai an ti le Caesar siangpahrang ti u an ti le kan ti kho lo an ti. Hallelujah. Ar kual hlan i voi thum a lawmi kha biakam thar rian ṭuan ti cu an chungah thlarau um le ralṭhatnak in an khat le chim ti hlah u kan ti an ti thlau hna le Peter nih zei ti kan hmuhmi le kan tonmi hi chim lo le phuang loin kan um kho lo. Minung bia maw kan ngaih deuh lai, kan chung i a nungmi Pathian bia? Pathian mi thangṭhat siseh. Mah cu bak cun ṭhawnnak in an thuak kho i khuaruahhar tampi an tuah. Biakam hlun biakinn hlun rianṭuantu cu tlangbawi le Levi an si. Kannih biakinn thar biakam thar rianṭuantu cu a thlarau a neimi paoh hi a rian thiang ṭuantu kan si. Bawipa nih a kan fialnak zawn cio tiah zumhtlak tein kan si khawh tawk a rian thiang ṭuan cang ko hna usih. Kan dihlak cah Bawipa nih thaw kan chuah sak.